ХӀинца ахь хьайн цӀе а, ден цӀе а иштта и юьйца луур дара суна. Сан цӀе Ӏамар-Ӏели ю. Тхан ден цӀе Башка ю. А ненан цӀе? Ненан цӀе БагӀаз ю. БагӀаз ю. А йижарий, вежарий цӀераш? Йижарий Табарка, Маймунат бохуш, шиъ хилла тхан. Маймунат иза йолуш ю, Табарка йоцуш ю хьумарш. А хӀинца хьо муьлхачу юьртахь вина ву? Со Элсинжахь вина ву. Хьо Элсинжахь вина ву. ТӀаккха цхьа хаттар хир дара со, тӀаккха вай ма хаьара, вай хӀара дуьне кхолладелчхьана дона, иштта адамаш дона, дуьнен чу а девлла, шайн дахар дӀа а нисдина долчу хене, Ӏер дахар тӀехь а, юха юкъаметтиг лелор тӀехь а, иштта зама дӀаихна, тӀаккха юха цхьацца халкъ гӀаттамаш хилла, товш ца товш дона, Ӏедал дона, къизалла гойтуш, тӀаккха хьалха Шех Мансур зама а хилла, история дукхахьолахь. А цул тӀаьхьа Шемил зама а хилла. ХӀинца оцу Шех Мансур заманахь шу гергарло йолуш цхьа а Шемил зама ца юьйцу аса, Шех Мансур, и Элсинжо хилла а ву, цуьнан заманахь шу гергарло йолуш цхьа а дакъа лоцуш хиллий? Делан оцу хенахь цуьнан дакъа лоцуш хилла, и тхойх ваха цӀийнан мила хилла хаа суна, тхо цхьана цӀийнан ду олуш дерг, и хезна суна. И цундела боху, шу цхьана цӀийнан долу дела боху. Дика ду тӀаккха. Цуьнан тхан баккхийча хӀун дакъа лаьцна хилла, и ца хаьа. Ца хаьа, мегар ду. ТӀаккха кхидӀа, хӀинца цул тӀаьхьа Шемил зама еана тӀе. Иза суьйличуьра хьавеана а ву и, нохчий тӀаьхьа а хӀиттина, паччахь къизаллина дуьхьал тӀом беш, 25 шо и совла зама лору цара, иштта дакъа лаьцна бу. Оцу хенахь шу юьртара гергарло йолуш хилла вуй цхьа цӀе яккха? Делахь хилла оцу Тазбай бохуш стаг хилла, Элсинжа тхан цӀийнан а ву олуш, оцу тхан цӀийнан, тхан ден де оцу чагӀи дешича хуьлу иза. ТӀаккха иза цунна тӀе воьссина-кх иза. ТӀаккха иза оцу хенахь аша тайпа цӀенниг а, тӀаккха къонахчалла верг а, иштта и хоржуш хилла, ткъа иштта цунна тӀе воьссина олура-кх имам Шамил. ХӀаъ, хӀаъ. ТӀаккха оцу зӀенехула дӀа тӀаккха цо оцу бухара чагӀа оцу хенахь кхуьуш стаг хилла иза. ТӀаккха чагӀа хилла цуьнан дакъа? ЧагӀа, тӀаккха оцу хенахь зуда ялийна ца хилла, и ца хаьа суна. И чагӀа дона хьан масолгӀа да ву элира ахьа? Сан воьалгӀа да ву. ВоьалгӀа да ву. ГӀарбетар кӀант ву и. ХӀинца хьалла, хьан да мила хилла? Сан да Башка хилла. Башки да. Цуьнан да Солтмурд хилла. ТӀаккха? Солтмурд да Элмарза хилла. ТӀаккха? Элмарза да ву ЧагӀа. ЧагӀа хин, оцу ЧагӀа лаьцна хьайна хууш? ЧагӀа да ГӀарбетар ву, оцу кешнашкахь шен патахь тӀе а яздина, чуьрта тӀехь. Оцу гӀазот, оцу хенахь имам шен байракх тӀехь сурт долуш тахана, иштта чуьрта тӀе ца ду цуьнан. 12 фоъ баьхна алара цо цуьнан дӀа шен дегӀаца дӀа оцарах вала а ца велла и. ТӀаккха шен имам вахча, ткъа бедда бевдда а лелла уьш. ТӀаккха дӀа нохчийн махка дӀабахана, цигара дуьйхьа цигахь. Юха вай порядок хилча санна вай дӀасабевдда хилла уьш, имам вахча. ТӀаккха юха иштта цӀа бирзина уьш, тӀаккха оцу лазарх. Цуьнах вала а ца велла шен. ТӀаккха воккха АллахӀ хилахь, цомгуш Ӏелахь велла-кх, кхелхина-кх. Цхьа нохчийн мохк аьлла хьахийра, хьалха баккхийчу наха дона, оцу нохчийн мохк, и хӀун меттиг олуш яра, цӀе муха яьккхира цара, нохчийн мохк алар? Нохчийн мохк олий, нохчийн мохк дуй хьуна, суна а моьттара, и органе дӀа кхаччалц, цара органе кхаччалц, оцу суьйлаш долуш долу, ша берриг дуй хьуна, беной, я вахт дуй долу, хӀокхара хьал къам хилла и. Вай нохчийн мохк олуш дерш. Дехьарна, чоьхьарна нах, вай теркавала, теркавай бу. Иштта кхаа дегӀа олуш хилла-кх вай. ХӀинца хьалла, хӀинца юха а дона, оцу ЧагӀина тӀе доьзна вай. Оцу ЧагӀех лаьцна дона, кегамерса хӀума дона, элирий, дийцирий бохуш, оцунах хууш долу хьайна, хьайна дуьйцуш хезна долу хӀума, муьлхха хӀума а, кегамерса хӀума а суна и хаа лаар дона, иза дона, и цундег лаьцна хьуна кхин хӀун дуьйцур дара? ХӀинца дуй баьччи, хӀокху сан бӀаьргашна гинарг, тхан дас лелош цуьнан погонаш а, цуьнан медалаш а, некъа кехат ду бохуш, цхьа кехат дара. ДӀаваханчохь мохк бу хьан чагӀа, дӀаваханчохь юрт ю хьан чагӀа, дӀаваханчохь шахьар ю хьан чагӀа. Некъа паргӀато ю хьан. И бохург хӀун хилла цуьнан хӀинца? ТӀаккха имам оцу юьртахь волу къедино бакъо ца елча, бӀо чекхбаккха йиш ца хилла. Ткъа цундела и бакъо цунна дӀаелла хилла, мичча юьртахь чу бӀо чекхбаккха. Шен тӀаме дӀаваха. О, Шамил елла хилла? Шамил елла хилла. Шамил хилла. Шамил, и ЧагӀа оцу Шамил, цуьнан муьлхачу даржехь ву олуш хилла, олуш бара баккхийчара. Цуьнан долу гондахь хила ма хилла долу наибаш, наибаш олуш ву. Дуккха наибаш хилла, цхьаьра цӀераш суна а хьаьжа, мо дуккха цӀераш цхьаьра суна а хаьа, со життел тӀаккха. Цуьнан хӀара регулярно 300 эскар, 3000 эскар, 30000 эскар хилла цуьнан. Оцу 10 наибехь 6000 эскар хилла-кх цуьнан. ТӀаккха оцу эскарна, тӀаккха цул хьалха ваьлла полководец эр ду-кх цуьнан, и хилла-кх. И гон история дон, хӀинца дукха болу и наибаш язбина бу дон. Ша берш язбина хилла хир бац и, оцу язбина боцчу ахь ЧагӀа вац язбина. ТӀаккха со хьежа ма суна хьа дон. ТӀаккха дон, оццул цунна тӀаьхьахӀоьттина бӀо хилча дон, тӀаккха и хӀунда ца язйина аьлла, иза а дон, дог-ойла кхоллало, тӀаккха кхоллало. ХӀинца оцу ЧагӀар лаьцна хӀинца и ахь аьлла, элира ахь дон, дукха а ца элира. Кхин дон дуьйцуш хӀума а цуьнан дерг вайна хоийла дуй? Цуьнан дерг хоийла ду вайна, Александр Казбеги бохуш, второй томе книжка яра вай цӀа даьккхина, оцу вайн библиотекера. Яра. 200 чем страница ю хаьа цуьнан, оцу страницехь язйина вара ЧагӀа. Вара. ЧагӀа чӀогӀа дуй хьуна, амма чӀогӀа, тӀаккха, леташ стаг хилла, говза стаг хилла, иштта окопаш йохий, тӀаккха цхьа кӀелховш бен бӀо чу а хахкалой, тӀаккха юха кӀегар а бовдий. КӀегар а бовдий, тӀаккха тӀехбовлуьйту, юха хӀорш хьала а, дуьхьал-дуьхьал тӀаккха уьш юккъе а лоцу иштта. И тӀом ма говзалла а хилла бохуш, и дуьйцуш дара оцу тӀехь. И кинашкина ца карайо-кх. И Казбеги и фамилия ю, Александр цуьнан цӀе ю. Александр Казбеги аьлла иштта, и цуьнан улица Руставелехь эццахь печать, улица Руставели аьлла яра оцу тӀехь и кинашка. Цуьнан цӀе улица Руставели аьлла язйира, Руставели аьлла язйина дара. Улица Руставели. Руставели и дона, гуьржий дона цӀе ю и, цигахь дона, церан Ӏилман стаг ву и дона. ТӀаккха иштта оцу кепара дона, и цӀе йолуш яздинера и кинашка. Яздинера. Яздинера. Оцу тӀехь полностью яздинера. И муьлха шерашкахь дагадогӀу и кинашка хӀокхузехь хилар? 59-й, 50. Вай, шуна дӀадохийначу цӀа догӀучу хенахь. Эцу хенахь. Библиотекахьара Марсаго РебӀат йолуш. Эццара ас еанера. Юха еша а ешна, юха Шамил гӀар